Was there anything before the Big Bang? If not, what created the universe? Why did the universe emerge from the Big Bang the way it did? Ég fór yfir prófin, þetta kom svona nokkuð vel út. Sigfús, vel gert, mjög ánægður með þetta. Jæja, Sigfús minn, við erum að fara til sálfræðingsins. Komdu. Og mín ráðlegging til þín er bara að leifunum að einbeita sér að þeim áhugamálum og bara ekki hafa neinar áhyggjur.